Matiang ya, Bu. Mara kono nyeluk. Hai, cowok. Bapakmu jualan bakso ya? Nggak tahu. Ya, ini pentolnya dua. Ini jemak aja, bejak dah bapak. Ada bungut siap, boleh aja sih. Cit siap. Bungut siap ini. Siap. Ini, jemak, jemak. Slow, slow, slow. Sira niki nglebang gebogan. Sing gebogan orang, Ci. Mirip karya gedé niki. Nah, sing gebogan. Ada. Dong luwung matiang ya, Bu. Mara kono nyeluk. Yén orang ci gebogan. Nyén to? Terus sing gebogan. Apa? Apa? Jerimpan. Iya, jerimpan nak tegah. Iya. Nah, jerimpan mejejak. Jejak. Tegah apa jejak? Mana tegah jerimpan jejak enak ini. Tolong jerimpan nomor teleponku di HP-mu ya. Ada jerimpan. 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 Hai, cewek. Hai. Balik kamar yuk. Halo, halo. Halo aja bungut dia. Hai, cewek. Hai. Apa yo? Dini mara kena gitu. Ini ngoyong. CCTV itu ngoyong. Ini, ini. Kan negak nih. CCTV kan itu ngoyong. Woi, kan udah kamu kena. Main, main. Bang spiral. Iya, Bang. Spiral. Apa? Bang viral. Viral. Oke. Ya. Oke, sibuk. Sing. Gagas cit yang ya. Gitu. Eh, ya. Nah, lu, kita sing mah. Ye. Ye, nak lo apa namanya? Ye, dia gek lo. Nak lo. Halo. Eh, random aja sih. Nak lo. Berarti nu nyangket nih. Ya biasaan. Nak lo mana? Lo berarti. Oh. Oh, oh, apa? Oh, berarti. Ini minuman soda nih. Apa? Sprite. Ah, yang ini, yang minuman air mineral ya. Apa dah? Aqua. Yén agak manggo apa-apa, Coca-Cola. Apa orang di sana? Nah, apa dah, apa dah? Oke, ajak gua. Ini kan ajak alih kamar. Ya, alih apa ajak beli? Ini maksud ini. Ini urusan apa? Ya, alih kamar yuk. Jadi, ya, lagi apa ajak beli? Itu sih cara ngerayu. Iya. Ya, mau nggak naik arung jeram? Yes. Apa? Arung jeram. Apa arung jeram tuh? Anyut di tukadé. Nyai katrok bangké. Nawang arung jeram. Anyut di tukadé menék Bandung. Ya biasa aja ngomong gitu. Mi memang. Memang, mi memang tuh kembang tuh. Bin manjutang, bin memang, bin manjutang. Mana apa di sisi? Bin manjutang. Mana? Mabuk dong gitu. Lu kan. Ijang. Nah, ada kamar. Eh, jak cewek sing dadi kéto, kodol, nih. Wih, dia malu. Eh. Dia manjuk, nih. Eh, juo. Ju, bungut ni mau pecok. Ju. Juo. Ju. Ih, juo. Eh, ju, gitu. Eh, sonjir ju, gitu ya. Ju, eh, juo, pelas, sonjir ni. Sonjir ni dia lah. Eh, ju. Ju. Sengkit lo, Jen. Eh, sekat-sekat itu manjuk. Ya, sik cuma beli apa ada ada nih? Ini ada ada jerungau. Muntes. Gawa kena. Muntes kena wengi buah. Ini ada ada jerungau, Be. Muntes ada ada cuma saya. Mun jumahnya, jumah jangan semen ada. Apa? Sing ada. Mun ujang jumahnya. Ya. Weh, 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 Ngoyong, ini malu rayu sih. Muntes, weh, jerungau. Weh, alpukat, weh. Ini, Kil. Ayo, ayo. Boleh hijau. Hijau. Hijau mah. Ben, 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 jom ni. Ini Goblok, nas ngono. Iya, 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 iya. Eh, eh. Ada montor ngatrek. Ini bener lah ya. Ini kan dah. Buka, buka, buka aja, Bos, buka aja, Bos. Eh, lah, lah, lah. Eh, lungsian, lungsian. Lungsian piang. Lungsian, sampiang gitu nah. Oh, iya, jadi yang kedua, jadi. Lah, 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 lah. Oh, ci, ini si Dori dah. Tuh, ini sebab sibuk. Padahal saya udah ngudiang. Oh, ini, Ben. Ini, gue, Ben. Padahal saya udah ngudiang. Ané sing nawang. Ya kan itu kan mau ngudiang. Lain, gitu. Nah, ada tugasnya tuh, Pe. Ngudiang. Nak sandalnya saluk timpang. Ini Uber tuh. Sing tawang kira ngerekam, dong. Oke. Kira ngerekam pas liwat, gitu, jangan. Ngudiang harus kéné ngoyong, biasa lebang limuné mesti kéné. Nak pengarjan lo gitu. Nah, gitu, uruk ngisi gitu. Oh, ya, pengarjan. Eh, rayu deh. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapakmu jualan bakso ya? Nggak tahu. Ya, ini pentolnya dua. Ini cuma aja bejak nggak apa-apa. Kenyal dia, kenyal. Nah, jangan ini. Hai, cewek. Bapak kamu jualan gorengan ya? Mentuni pedagang bakso, jadi pedagang gorengan. Cén sebenarnya bapaknya? Cén sebenarnya bapaknya? Kalau ibi mah benar. Oh, benar. Yo, sing lah dah. Bapaknya semua. Enggak tahu. Ah. Bapakmu yang di Aben kemarin ya? Iya, kok tahu? Metukar ya pancang. Nih, nih, anu, nih, nih, rayu ya. Udah tahu Sang Suratma? Belum. Tanya dia. Suruh dia nyatet bagaimana perasaanku kepada kamu. Oke, kau jalan. Ah, sini, sini. Bisa. Kamu tahu ini buah apa? Buah muntis. Muntis. Inilah muntis. Sing gitu. Yuk, banget. Bukan jerungo, yuk muntis. Kamu tahu hotel Kuku Barong nggak? Kuku Barong. Tahu? Nah. Kalau nggak tahu, yuk sama-sama ke sana. Itu sih cara. Oh, ada janji. Waktu kamu masuk ke pura, kamu lihat nggak angkul-angkul di belakang itu? Oh, lihat. Aku yang nggak lihat. Muka tomplok. Kamu pernah mancing nggak? Pernah. Apa yang kamu cari di pancingan itu? Ikan. Ikan kan? Nah. Sebelum dapat ikan, pasti kamu akan mendapat keledutan gitu. Makanya, yuk, keledutan yuk. Ini sudah keledutan ke mana? Kamu keledutan. Susah tahan ini. Ini udah apa? Tolong. Ini. Itu bukan mancing, itu mancung namanya. Kamu kenapa gitu? Lawan, lawan, Bani. Bén sama prasida minyak. Nah, gini aja, ayo. Ayo kita beli bungka dulu. Kita prasida biar bersih, baru kedut-kedut. Eh, rayu, rayu, gini, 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 gini. Nah, gini. Gini, gini, apa, Bang? Ini romantis lah. Ini romantis. Eh, jangan. Ini romantis. Eh, yang ngajak cewek, ya, buat cewek aja, guys. Harus romantis. Gening, gening romantis. Tadi matakon. Iya, kan? Sing ijang jerunggo malu. Eh, jangi jemangi jerunggo. Betawa aja nyidot rujak nyu, ben mani. Siut-siut tuh mungut nyi pamani. Ju. Apa? Ju. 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 Ju, ada. Bungut nyi mau becek orang ju. Ju, jerunggo. Aduh, ya. Ju. Cang mah gening romantis nah. Romantis, romantis. Ini ya dua nih, nah, nah. Nah. Sampun reki sami. Sing romantis gitu. Ane romantis. Lagu, "Yen indah yang pancawarane, manis paing pon wage klion, dungulan kuningan langkir medang si." Iki lagu. Rainan, rainan. Dungulan. Galungan teko. Nyepi malu. Nyepi malu. Demi ilah lakon. Nenek kerupuk. Jodoh malu. Ya gogo. Kondo melis gitu buku ci. Sing dadi ini kubang jani. Eh, gini, gede yuk, duet yuk. Duet. Kan ketemu di jalan jadi. Hah? Di jalan? Hati-hati. Hati-hati. Apa-apa dong? Karena ketemu di jalan, hati-hati. Ci bisa begini apa sih? Oke, lemo stres nih. Aduh, ada lagu hati-hati ketemu di jalan. Nah, ada lagu begini ya. Beli mana, nah? Seres neket di bungutné, nah seres mah. Hei. Beda seres. Tuh nama seres. Itu oké, di pipi. Mét lain, mét lain seres. Sing seres itu. Apa? Koratan buyung. Apa koratan buyung? Tai lalat. Ah, begini, begini. Begini. Ketemu. Nah, lalu, lalu gini. Janggotin ya, begini. Ayo jadi. Langsung gini, gini, gini. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ini, saya kemana tuh, Ji? Ini. Ini bungut siap. Eh, bungut siap. Wah, ada bungut siap, kurang aja sih. Jit siap. Bungut siap ini. Bungut siap. Sing, sing, cuma, cuma, slow, slow, slow. Sing, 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 slow, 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 slow. Bungut siap, kurang aja. Apa aja lakar bungut? Nah, nah, apa? Apa, apa tuh? Yuk, yuk, bangun. Ini sih sebenarnya nih, coba. Aduh. Aduh. Yang sudah. Tadi Ji ini bah gitu. Sih. Jep, jep. Sing. Ketemu di jalannya. Ketemu di jalan. Hei, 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 hei. Kami lu main ah. Ketemu di jalan. Hah? Gua ketemu apa ben satuan? Sing, ini, ini ketemu di jalan. Ketemu di jalan ini. Aneh, kayak gitu. Dini, ini gitu. Dini kita ketemu. Sing. Sing, sing. Ubah-ubah. Dini Bali mengantosang, gitu. Aneh gitu tuh. Lé di PDP dah. Lé di PDP dah. Lé ketemu di jalan dah. Ya, main ke kamar ya. Itu ada CCTV. Ini di CCTV. Ya, begini. Loh. Ini sama. Dinai Bali. Oke. Ya, balik apa kalau Dini Bali mengantosang. Dini, mungkin ada bungutnya. Hah? Dini Bali mengantosang. Penting kan ngajin variasi, sering deh, gitu, gitu, ibu. Oh, nggak benin, malu tuh bungut tuh yang variasi, bong, nggak benin. Ji, sing seni nang bedé, Ji. Nena, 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 nena. Eh, jangan. Ini namanya apa? Eh, ini. Ayo, ayo, ayo. Wangi, wangi, ju, jangan. Nah, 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 jelungo tadi, limo tadi. Main, main, main. Bang, limo, Bang. Dini Beli mengantos, sepeng, sepeng, seduh, sepeng. Ah, Mas, sudah penuh, cebok dulu. Oke. Dini Beli mengantosang. Suba makelo ketemu di jalan. Ka umah ilo Beli tusing bani kaliwat galak reraman adine. Apa tuh? Siku. Lo di umahnya ada begini, saya nang ya panana beliang genep. Benar. Waduh, lembu beliang kan stroke. Ya. Beli yen kana-kana, luung rasane ketemu di jalan. Bebas ragaman mademenan, memilih tongos di jejekenahe. Oh iya, adi Pak Isa. Ngilmu deh. Lega liang kena beline. Kita masih beli kena tiange. Dija jani raga melali. Tiang kal milu dija kena beli. Lan, lan jani ka toko. Lan ke lapangan Renon. Liu CCTV. Lan, lan, itu nggih. Lan iraga meli juuk. Lan jani ka Sanur. Aduh, aduh, aduh. Apang adi nawang. Nah, apa nih? Yang di ujung lah mitra. Ini gini caranya. Oh. Isi, isi. Mitra wak nyentana, bedik kali yang mau. Oh, biasa sih. Nyuliang. Ini matuan sih. Matuan cén. Ini muani. Sing mungkin. Eh, sing. Pemati. Mana lo mulia? Sing ada unduk. Adi kata? Iya, mitra encang. Sudah mau pulang sini. Apa yang kayak gini yang beli sandal? Oke. Apang adi nawang. Aduh, tiang sing juari. Adi sing juari nak kéngkén. Hah? Nak kéngkén. Sing juari. Eh, nganten mé gumi ini kayak gerubuk nih, pas enggalan mati dah tuh. Nih, nganten Rama, ibu nih ngoto. Eh, ayo, nganten yuk, nganten yuk. Eh, tapi ibu nih ngoto. Eh, ngayo. Ini polos. Polos. Eh, nganten yuk. Yuk. Eh, ibu nih ngoto. Nganten, nganten. Ada di mangku. Hah? Ada di mangku. Oh, kalau di mangku? Iya, mana ya mangku? Eh, ini nganten tuh ada di mangku. Iya, kalau ada di mangku, tuh sanggah cengeng ada bingung. Langsung di mangku, nah, di mangku istri kedua. Iya. Nah, memang kita planning. Ada mangku memadu. Ada mangku ngubuh kelo-kelo tadi orang madu. Oh, makin kelo mau jadi makin gede cicang. Pikir-pikir sebenarnya. Eh, Sang Suratmo aja no. Sang Suratmo. Eh, nyetrum. Eh, patuh. Coba jejetnya gisi, patuh. Nyetrum masih. Jadi nih. Nih. Jadi ini sih, jadi ini. Masih. Alas. Ada cari nyetrum ini. Ngijit nalen tanyen. Ngoyo malu nih, nyen sebenarnya. Nyen sebenarnya. Kayak beli jus sebenarnya. Nah, tekan, tekan. Eh, ilmu yang dia ini dapat-dapat gini. Petang nih. Amah nanya geliak, baru tawang nih. Sakali cang pesu petang. Apa? Apa? Ini udah sakit, Bang, eh? Apa dong? Kengken. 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 Eh, lo. Lo. Ini, iya, ini, ini, ini. Eh, cang sing idang, Bang, sakit. Iya, jadi kita nyari aja. Iya. Iya, iya. Mana cang sing idang? Eh, gumi dong benyah aja. Nah, suba tawang, karet. Dia mau tawang, dia aja pesu petang-petang. Eh, dong awak-awak pesu. Eh, jani cang dong ngalihnya nih bisa ngeliat ini kali. Eh, sokir gak mau lihat. Yang, yang. Ini kada nyesap nenek kene bawang yang singa. Eh, sesap sampe. Ye. Eh, sekat-sekat nih, sekat-sekat. Saya ngalih cang dua ngalih beli, ya, telu. Dia ngalih nih. Dia kan jago dini, makanya cang ngalih beli. Man. Dia ngalih. Oh, ini kau beli nih. Saya beli, beli ya, lu beli. Lu beli. Beli, ya. Oh. Beli sengap, beli dompet, beli sopir, beli, beli. Bener, bengkel. Coba. Yang mai ini, nah. Busan sekolah dia mai. Hah? Itu yang nepuk ni bucu kalau tahu, eh. Man, di rumah ni bucu ni tahu, no. Ada aja mimi-mimi ane berat tuh. Mimi ni lo tuh. Ah, mimi belum pasti. Mimi ane berat tuh. Miripnya ada mirip. Oh, di sisi panggung itu. Mirip. Mirip. Ini udah kamu. Liwat yang dunia tengah lagi yang melali itu. Takon dari itu alamatnya, gua liwat. Sing GPS kan anggo. Sing kéto maksud cangé. Itu maksudnya. Cang ngalih adin cangé kemu, liwat di muka umah men, men, men. Limo yongan, lantas kéto. Lantas kéto. Kéto dasar, cek di duduk kok cayu dan landek. Bisa yo. Ané bisa neng gua ganggu misi. Anu misi kéné-kéné misalnya, misi, anu misi kéné tuh. Halo, kan tepuk busanya. Mary Mary misi kéné-kéné tuh. Nah, yo suruh kencah tuh. Sing, misi nengkleng-nengkleng batis, bro. Eh. Makaman dhuwur, bro. Dah awak ke bani ngomong, nah. Cang, saya ulah-ulah. Né cang ya telu né dong nyelah, né ngalih, né madan bisa ngeliat. Né yang tadi tawang cang mati, cang. Eh, sempat, eh, jani lo aku mau. Wah, awak ke bani ngomong. Eh, eh, saya ulah-ulah. Eh, iya, sekan ini nepun. Sekan né takon ada. Di, bes, lagi sekan. Ya, mau kita main ini barang, mau. Milu. Ada sing milu. Wéh, sing tadi jadi semua. Tadi tukang traktor, Ci. Apa tuh? Provokator. Oh, kenapa maksud saya? Isih gitu. Iya, aku nak dulu. Sing pakai gitu. Beli nak udah cang orang. Sing ada bukti apa lu ngomongnya apa ini? Sing. Wah, ada nih narang. Saya kasih pragat cuma nanya doang. Nah, cang milu makanya. Gini, gini caranya. Mau. Saja mungkin yo. Dia nak lu, yang dia ajak kamu. Jadi dia kan sing idang ya kamu. Tapi orang yo. Jadi tapi ya. Rago kamu. Tapi ya yang ulang-ulang ya leh. Oh, jadi Jadi kéné nah. Nah. Dija umahé? Yén nyi, nyi likig, yén saja, né likig nané, yén nyi nguluk-nguluk nyi ajak dua. Eh, nguluk-nguluk. Yén nyi nguluk-nguluk, nyi alih cang, nyi matiang. Nah. Kéwala yén beneh munyi nyi kematian cang nyi rimbit to. Rimbit. Berarti nyi seken nebo nyi rimbit. Seken, seken nyi rimbit. Yes. Seken, seken. Yén nyi kalih cang nyi rimbit. Kéwala kéné, nyi kema nyai mulih. Orin nyi ané madan dé anu. Juanyi ju dah. Udah ada dua beda, Bang. Jani orin nyamo-nyamo sejang. Sampai matiang nyi rimbit. Boleh nyi orin kema jani? Eh, kenapa nyi? Adi bang ci mau ke dia. Wah.